Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li Jesus kiwank sa' xyanqeb' li poyanam. Nawaj aak'amb'al chi ilok sa' li hu Juan capítulo 1, versículo 14. Naxye chi kama'in, ut li aatin kitz'ejwalo'k ut kixk'ojob' li xmuheb'aal sa' qayanq, ut laa'o xqaka'ya li xloq'al k'eeb'il re xb'aan li Yuwa'b'ej, jo' xloq'al li jun chi K'ajolb'ej nujenaq chi usilal ut chi yaal. Relik chi yaal naq li qak'a'uxl laa'o moko taawulaq ta chi xtawb'al ru chi tz'aqal chanru naq kik'ulmank chixjunil a'in, chanru naq jun li Dios kik'ulun chi tz'ejwalo'k. Usta ch'a'aj ajwi' xtawb'al ru naq wanq qik'in ajwi' anaqwan sa' musiq'ej. Ab'anan at was wiitz'in, matk'oxlak wanq naab'alaq li qahoonal aran sa' li junelik yu'am chi xtzolb'al chixjunil chirix a'in ut xyalb'al xtawb'al ru xb'aan naq a'in jun li na'leb' li tz'aqal raasa cho'q qe xtawb'al ru jo' poyanam, ab'anan li Qaawa' Dios tk'ehoq ajwi' re li qana'leb' li qanawom re naq taqataw ru. Ut maawa' ka'ajwi' laa'o li ink'a' nokootawok ru chixjunil a'in, jo'kan chixjunil li xyoob'tesihom li Qaawa' Dios jo' chixjunileb' eb' li ruuchich'och' juntesal. Naxye li apóstol Juan naq li Qaawa' Jesús chan kiwank sa' qayanq, kik'ulun chi wank jo' jun qe laa'o sa' li xk'ulunik li Qaawa' Jesús chi yo'laak ut chi wank jo' jun qe laa'o jo' jun poyanam, nakooxk'am ajwi' chi xjultikankil chanru naq ajwi' li Qaawa' Jesús a'in kiwank chaq sa' xyanqeb' eb' laj Israel aran sa' li tabernáculo, aran sa' li Sinaí, aran sa' li chaqi ch'och', toj reetal naq kole'wulaq sa' li ch'och' yeechi'inb'il chaq reheb' li xxe'tooneb'. Ut li Qaawa' Jesús sa' tz'ejwalo'k kiru chi wank jo' jun qe laa'o, kib'eek sa' xb'een a ruuchich'och' a'in sa' qayanq. Jo'kan naq ninye, ma wank junaq li truuq chi tawok ru chixjunil a'in? Li Nimajwal Yos kikub'e chaq ka'ajwi' re wank sa' qayanq, re xk'utb'esinkil tz'aqal chiqu li xyaalalil li aatin a'in, Emanuel. K'aru naraj xyeeb'al Emanuel? Li Yos sa' qayanq. Rik'in xk'ulunik li Qaawa' Jesús chi wank sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, kitz'aqlok ru li yeechi'om a'in, kik'ulunk li Yos chi wank sa' xyanqeb' li xtenamit. Li rusilal, at was wiitz'in, naq us ta li Qaawa' Jesús moko xwank ta sa'eb' li qakutankil sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, ab'anan wank qik'in sa' musiq'ej, wank aawik'in anaqwan, wank rik'in chixjunileb'. Ut jo'kan naq kixye eb' li aatin a'in sa' li hu Mateo 18:20, B'arwi' ch'utch'uuqeb' wiib' oxib' sa' ink'ab'a' chan li Qaawa' Jesus, laa'in ajwi' wankin sa' xyanqeb'. Li Qaawa' nawulak chiru wank sa' xyanqeb' li xtenamit. Jo'kan naq nokooxb'oq chiqajunilo ut chixjunileb' li jo'k'ihal te'raj re naq te'xsik' xb'aan naq a'an naraj wank rik'ineb'. Ut li qab'oqb'al wank chi junelik, chi q'eq ut chi kutan, jo' tana jun li nasik'ok rajlal kutan. Maare chiru li kutan a'in tixte li rokeb'aal li raam chiwu. K'e reetal li naxye li hu Apocalipsis 3:20. K'e reetal, wankin arin ut yookin chi toch'ok re li kab'l. Wi ani taa'ab'inq re xyaab' linkux ut tixte li okeb'aal, tin'ok ut tintzekanq rik'in, ut a'an wanq wik'in. Sa' li hu Apocalipsis 21, 1 toj 3, na'aatinak chirix li ak' Jerusalén li taakub'eeq chaq arin sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, taa'elq chaq aran sa' choxa ut tolk'ojlaaq arin. Ab'i li naxye qe Apocalipsis 21, 3, A'an a'in li xmuheb'aal li Yos rik'ineb' li poyanam. Li Yos tixk'ojob' li xmuheb'aal sa' xyanqeb' ut a'anaqeb' li xtenamit ut a'anaq li Yos rik'ineb'. Aran sa' li ak' Jerusalén maak'a' li templo, xb'aan naq chixjunil li tenamit chan, a'an li xloq'laj na'aj li Qaawa' Yos. Apocalipsis 21:16 naxch'olob' chiqu li xnimal la tenamit a'in. Li tenamit kaaxukuut naq wank, Li ánjel kixb'is li tenamit chiru li xb'aar, waqlaju roxk'aal xkab' o'q'ob' leew li xteram, waqlaju roxk'aal xkab' o'q'ob' leew li xkelam, li xq'e'am ut li xteram juntaq'eet li junjunq. Yalaq k'e reetal. Li qak'a'uxl ink'a' nawulak chi xtawb'al ru chixjunil a'in. Jo' chaq li loq'laj muheb'aal sa' xyanqeb' eb' laj Israel, kaaxukuut ajwi' chaq, junnaqik li roq li ru li xteram. A'in ka'ajwi' naraj xyeeb'al qe naq toowanq rik'in li Qaawa' Dios jun q'e jun q'e kutan sa' jun ruuchich'och' b'arwi' maak'a'aq li maak, sa' jun ruuchich'och' b'arwi' maak'a'aq chik li kamk, chi moko li rahilal, chi moko li yajel, chi moko li yaab'ak. Maak'a'aq chik. Li Qaawa' Dios naxyeechi'i qe chixjunil a'in ut ink'a' taxaq taqakanab' xyalb'al li qaq'e re naq ink'a' tookanaaq chirix ut toosachq sa' xyanqeb' eb' li ink'a' useb' xna'leb'. Li Qaawa' nakatxb'oq ajwi' anaqwan. Ma ink'a' raj nakawataw laa'at xk'ulb'al li Qaawa' sa' laa yu'am? K'e aawib' chi tenq'aak xb'aan li Qaawa' Dios xb'aan naq a'an naraj laakolb'al. Maak'a' ta junaq chik li ink'a' kixb'aanu sa' xk'ab'a' laaraab'al ut laakolb'al, xb'aan naq ink'a' naraj naq tatsachq. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, li Dios chi'osob'tesinq aawe ut nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.